Ida Sampurna Wirya. Saganan ngigel sekarang. Begi-begi bijar-ijar genter pater sinander maputer kena ingar-ingar kaplinger. Ci buang to biasa ngaké. Saganan ngigel masih pocol main-main. Rungut sih. Kipak, sengap, aduh. Pendas sira tuh. Lang aké sekenan bungut ci. Jengat, kejengit bungut ci. Tapi kok saya lihat dari tadi ada adik yang mau buat dokumentasi, katanya mau buat foto. Silakan, silakan. Eh, marep main nih, nih. Nih adiknya tuh. Uli dunia lagi bang kebet jani kesempatan, man. Adi marep kemu. Kejengit aja. Kejengit, kejengit bungut ci. Wah, ada boleh-bolehan juga. Ya, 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 Dek, silakan, silakan. Oh, marep ka. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Inggih, ada bénjang dicetak nggih pakai baliho dipasang di carik anggon ngulah balang sangit. Hai, adik-adik yang kecil-kecil udah pada ketawa-ketawa, pasti udah pada kenal ya. Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsha, cara beruang bocil itu. Ngomong kejengat, kejengit bungut ye. Ci lek-lek hati dulu mah ini. Ci udah nungkin Pak Kadek main ngayah, ngomong pang seken. Mat. Adi cocok ci ngorta. Ding ida dané sareng sami matur pang seken. Mika coba hidup apa sing hidup apa? Je, je, je. Sini di orin siap pesan dia ada dah. Orin lu mau balik Bremo. Jak malomba, jak pragina. Bén mani buat dudun ngayah bén ngelunding. Nah, nanya, nanya, nyesel sih, mana balik nak bagus, ya, Cak. Bungut sih. Lawan pragina ni mesiat. Dari Bapak berharian berat, berarti sing nemen mau balik. Tapi Bu jadi Bu Susang kamu. Bu, oh. Suko Sandi merarian dumun wedange wang. Cik sebo, cik sebo. Ini nonton premon niki saking Yayasan Kesenian Bali ngaturang Pak Kadek Lola. Bu. Sing ada bani maturin. Niki nonton, nonton dia anak bagus niki. Bu, sekenan ake bak jani ngayah matur bang seken. Ini goyong anak kerauhan. Siap, siap. Ho, ho, ho. Ada yang di kerauhan. Bener sira di depan ya kerauhan ini. Kali yang ambulan. Ada ambulan. Bibit, bibit. Nah, sareng, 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 sareng. Tapi diperkecil, bo, volumenya di jeroan, bo, diperkecil. Raden Galang. cang cenik cara nak luh nyak munyin cang. Sing. Baby. Jiwa sedih tuh. Oh, inguh. Adi ainggi. Inguh kuping cai ni kan. Nah, sing kena pang pada-pada memargi. Oh, bebas. Tawang ci tuh nyentuh. Jero Bendésa. Nah, nah, sekenan, sekenan, oke. Nggih. Maci matur suksema nak Ida Dané. Nggih. Ida Dané. Nggih. Matur apa nggih, dén bungut ci pang seken munyin cai tutan. Nggih. Ai nggih. Nggih. Ida Dané. Nggih. Eh, dia mau bungut beler ci. Munyin cai tutan ngerti cai jak ngomong. Nggih. Ai nggih. Ai nggih. Ida Dané. Ida Dané. Sareng sami. Nggih. Sareng sami. Ai nggih. Ida Dané. Sareng sami. Nggih. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Nggih. Eh, dia mau bungut brengke ci. Sapunapi, punapi gatra. Nggih. Ida Dané. Ida Dané. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Eh, suksema puput. Adi suksema puput. Cang kan ngayah masanti. Eh, mai, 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 mai. Maksud cangé, suksema lanjutkan. Nggih, lanjutkan. Sing maksudné sambungkan munyi. Nggih, munyi sambung. Hai kamu Kebo Mercuet. Kenapa kamu baru datang, Kebo Mercuet? Aku bukan Kebo Macuet, aku adalah Damar Wulan. Hai kamu Damar Wulan, di mana kamu ajang nyemplung, Damar Wulan? Tanyakan pada Patih Legener. Sorry, coy. Buat drama masih anu alih. Tapi kan dini ngigal drama doang kok ini. Wah, cak luar biasa penonton ini, semua orang Ida Dané sareng sami mriki. Masyarakat penasaran, buktinya rauh Agung Alit sami rauh nonton ring pura, luar biasa. Artinya? Karya bulan 3 bulan, bekutus lemeng ada hiburan, nu masih kaya nonton. Niki ciri masyarakat penasaran sampun ngajegang melestarikan senian Bali, jadi harus semua. Tapi malih tiang tangkil ngibur Ida Dané, harapan antuk YKB, Yayasan Kesenian Bali. Niki gratis Ida Dané. Gratis gén begini nak mau balik. Biar Bang Maya. Bisa sing ada teko. Iya. Apa mawinan sing ada budal nih? Apa mawinan sing ada budal? Bantené di jeroan. Di jeroan tuh? Mara Bendésa ngraos Ida Dané ten dados ning nyurut banten. Sekonén prémon Yayasan Kesenian Bali usan. Yén bang nglungsur banten? Tuni mulih. Adi sing bali budal? Sing adi budal nglungsuran di jeroan, be siap di jeroan, ben mulih amas be siap, mamiong be siap. Oh, jadi kan tapi titiang suksma mriki nggih, sapuniki sampun, tapi ja wénten iriki ja harus tonton. Iraga nuénang, iraga melestarikan raga yang nonton. Nah. Biasanya yang léna mesti ada mau balik. Sing ada mau balik jam 7 mau balik tongos nya ibu. Apa balik kata? Iraga tuni jam tengah 8 mai bu pedampiak. Mau malu nih. Jadi lek adi harus lédan mulai ngalih mau payas katanya. Pas sing terlambat. Oh, Ida Dané bulan tuni mah berebut tunggu gitu. Tapi biasanya sing ada mau balik kan apa tuh? Karena jati ring dija mangkin-mangkin ja kénten niki mandan masyarakat penasaran luar biasa penontonnya puniki. Ya kali seluruh Bali tiang igal ada penonton begini. Rame. Ya kan, di telun di Sanur, balik ke mangku jak sekokong kan balik. Tuh kan, ben misi kan ada PKK. Mangku sekokong PKK jak kelima. Tugas tuh. Aduh, yang saya ngapa kopi, bu, saya nongosin prémon ya. Ka bawa ci kopi. Ini tiang ngigal belih, yén ngigal masih ada nak mau balik, yén sing ngigal nyet sing mana amplopnya gitu. Aja mau payas tiang selidan, jangan mau ngigal, jangan sing anggap penonton mau payas. Jangan sing mau payas, sing bayar aja gitu. Mau ajak penonton, anggap saja ajak gelung tali. Ada aku ajak ke lima, PKK lima, segegong jak selait. Ane lénan di Jogja nih tuh Dande. Sing ya urina timpal ngigel, bukan itu sing pebalih yang riki luar biasa. Jeg sami nonton niki, jeg hebat. Nika PKK sing ada potongané gitu gedéné niki. Alih apa paling gedé sing ada gedénan gini kok. Oh, gedé. Jit niki. Wih, anu mabuk kopi itu. Porsi merah niku dadi yang besik dah dua tegak. Amat gedé jit tuh. Gedé jit nih. Yang sikut kita ada meter jit. Majalan mabuk kopi, wah, dong. Mayunan jit. Lah jauh ci kopi. Yang di samping ini yang majalan di pas sengaku bisa pungkat tuh lihat. Ini ngabuk kopi ini Pak Topok niki wedang. Woi, sing idang nyongkok ya. Niki wedang nunggu. Kan bangun kopi situ omongan. Yang berpikir dibangunnya kena dia. Kan bangun idang nak kita. Bangun yang sing idang nunggu ya. Adi besok itu. Kok gedénan jit? Tapi ji masih bangun kopi itu. Karena terus mas pikir kan jit dia baru siap kopi jang masa jit PKK. Mencipta kenapa lagi kena haji itu? Saya kopi ini kena jit, kena aja. Kena kan? Yén to ajak memem di tukad undo kéngkén ya. Maksudnya? Ajak memem dengan ini tepat ngentut. Jit kota yang ngentut ngerodok ke sini ya. Nyalian apa mati tukad. Bisa truno-truno ngomong kaman sarung bisa. Kéngkén. Karena duduk bangké nyalian. Ulian entut. Ulian entut, wah, ngerodok, pop, pop. Yén gedé-gedé pasti ajak memem gitu entut nih. Nah, yén bapak-bapak ada kayak cowok-cowok, ini entut. Yén cowok-cowok kan mau biasa, lanang-lanang. Ayo, mana, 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 ya, kalingané mone-mone, raga dua-dua gini, biasa aja, yén, Bro. Yén kiri-kiri, kiri-kiri. Ning, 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 la, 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 prat, prat. La, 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 prat, prat. Oke, tuh. Wah, biasa tuh, yén istri-istri sih ya gitu. Yén ini berat-berat. Anak-anak, istri-istri, PKK, remaja kali ngoré ngentut. Ya pasti nanges. Punya logika. Ngone waduh nak ngentut nih salah satu. Cuman tangesnya pas yang memunyi. Ibu ngentut. Masakan dong. Punya logika tuh. Sebang nih kena bencang. Ya ambil awak kedek. Tangesnya pas yang memunyi. Mana hormat king timpal. Pas yang memunyi. Eh, bone. Sing mau apa? Sing. Sing dadi men ngadeg. Kéké, kéké, udah ada berak-berak. Ya, ada berak-berak gitu, Bang. Ya, nangas. Ah, ya, nangas ngentut. Rut, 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 rot, rot. Ah, biasa. Ya, nangas. Ya, nangas, jangan ada gedé ya senjit nih, Bang. Begitu nangas. Begitu? Oh, pang sing memunyi tuh. Oh. Tangas tuh kenane nangas, sepanan nangas. Sepanan nangas. Kemalu lah kenal. Kéké munyi. Lén munyi. Lén. Brek. Ini mas main-main tuh aku mau beruek. Tadi mau beruek. Masih saya ada ngentut gitu. Masih saya ngentut ibu, masih saya ada. Mau merasa ya ke depan, lakunya sing ke belakang. Ke depan. Mai bibih di depan, upin tuh. Bibih di depan. Oh. Brek. Ci, jatuhnya cagak inung aja, Ci. Ci, Ci, udah gini jorok urusan entut, mah. Jadi jorok, entut itu bukan jorok, entut itu adalah penyakit. Kalau tidak dikeluarkan, naik menjadi gas asam lambung. Bisa, hai, hai. Yang mana? Odak ben terus gitu. Yang tuun? Yang tuun madan gas sianida. Entut. Harus ngentut. Eh, tapi lagasnya ngentut dah, ampun, tangas-tangas. Ada gitu. Anak marga entut mal. Mal. Ji 250. Ci harus ngain-ngain entut aku ji 250. Lain ke dokter tulisan nih. Oh. Sin margo nih. Oh. Cang baru dulu ngatuang nyamuk kamu. Begitu. Sudah dientut ke telun. Wah, inguh yo kena menak. Hai. Hai. Aku kemu, Pak, niki senadi ngentut. Oh, gampang. Oh. Oh, mau kapsul menak. Diminum, diminum. Apa diminum? Jetnya celak. Wih, jeng nengeng matanya. Ada yang cang mau pingsan pada naik. Begitu? Tunggu 5 menit, Pak. Nanti aja. 5 menit. Ruang tunggu kan. 5 menit. Wah, sing siap-siap, Jit. Iya. Brr. Terus, terus, terus. Ah, jangan makan apa semuanya. Itu entutnya. Bone, bone. Wih, bone. Coba ketelun mesekap, tuh. Jadi pesunya tidak ada. Dokter apa bangkis-bangkis. Begitu, begitu. Weh, bosan ngentut, sempet lah, so besu. Ah. Lego, yuk. Aduh, mara lego bayun tiang mun dadi ngentut. Lapor ja Pak Dokter, Pak Dokter niki sampun dados ngentut, nggih, taur 250. Makanya ngentut tuh harganya 250, mal. Dia nangas ngentut, cek lagasan ngentut. Ngomong-ngomong, sebenarnya entut itu apa sih entut? Entut adalah Entut adalah angin yang terjepit. Lalu lari ke barat ke birit melalui lubang yang sempit. Akhirnya mekelesit. Eh, oh, Ci, ada prémon Entut, oh, satu, Ci. Aduh. Iya, ida dané sareng sami, judul prémon niki Entut. Ci, Ci, ini bener, Ci. Nah, penyakit yén to sing aturin ida dané tetep kebiasaan anggas entut. Tahu jadi ngomong Ci di sana, siang mau balik, tawang Ci, sakal siang mau balik. Nak nonton sinetron. Ijo. Bah, di ANTV aja uling semengan dari jam 8. Ada bos suara gini. Ah, aja suara gini asal mau tahu. Hei. Uling jam 8 kan di jam 9, alih mulih ni makejang dengok aja, suara gini. Begitu bin lénan pagi itu. Ya, sore, sore. Dan, wah, pidan kan lén sore. Apa tuh? Ya, tuh, wane misi Ratu Joda, Ratu Nungkaya, Ratu Melinggap. Nurhaya. Aduh, pidan kan utara selatan nih. Ah. Pir, gitu. Utaran. Nah, tuh, soto jadi bikin ada. Apa deh? Lonceng cinta. Pasti ibu-ibu bajang-bajang asal orang lonceng cinta. Lonceng cinta tuh. Kurenan cabe lonceng cinta. Demen kurenan cuma balik. Wah, di ANTV kurenan jalan. Lo, lo, kau kan jak ping 15, kau kan ping 20 sing mesaut. Kembali lonceng cinta. Oh, dadong cai kalian nyak wajah ke pura. Hah? Wah, mai dong, ada prémon, ada sing mau balik. Kembali apa? Ada dong mau balik lonceng cinta. Ngomong dah dong. Kau imang ke dalam puri itu, Mas. Demen mau balik tuh. Wah, mesti ngemil mako bungut ini. Kembali lonceng cinta. Lonceng cinta. Oh, iya. Jam 11 malam. Tapi sebenarnya cinta itu apa sih? Bah, karena lonceng cinta itu kan ada kisah percintaan. Percintaan. Wes, akan megelut, asik gitu memang. Cinta. Gairahnya luar biasa. Cinta. Cinta. Kalau cinta sudah melekat. Dan cicing merasa coklat. Ada. Cai lengah, ben mani dul ini di penasan ngadep coklat, ja tai cicing ngadu-ngadu ngadep. Rasa cinta, cing, ngerti rasa cinta. Masa karena cinta tai cicing orang coklatnya cicing rabis, wuh, bungut. Cinta. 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 C. Ciuman awalnya. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. D. Tempat tidur saksinya. A. Aborsi akhirnya. Ci, ci bener. Bukan aborsi. Anak yang beriman dambaannya. Astungkara. Insya Allah. Tapi setelah lonceng cinta apa tuh? Bah, itu di Anu jam 8 malam tuh tawang ci setahun yang lalu. Mahabharata. Anu kayak gitu. Mahabharata. Kayak gitu. Mahabharata. Wahai keponakanku Duryodhana. Ada Sekuni ini. Tapi dia taruh baru ada ciri-ciri gitu, kayak gitu gimana tuh? Nih, bukan lagi ajak muni nih. Udah, ya, ini becik lah. Ah, kayak gitu gimana tuh? Beli dobok. Oh. Pernah angon cucu mau beli, Bang. Akrab ya, beli gitu ya. Beli dobok, jambul beli ini cara sikat kloset. Ini ngomong, ini ngomong bangsat. Asal jika asal. Angon gaé aja di belakang apa ya? Mesaput iki kayak gitu. Saput jangan rawa keset bais. Ci, mulai sinawang ngelek. Sajan. Betawa mai kal ngayah. Beli dobok, kayak kalian besu beli dobok. Yang gitu nih. Cambuk kiap, nek kamu balik ke TV. Balik. Sinetron. Sinetron apa? Asokae, Asoka, Asokae. Asoka, bungut Asokae, bungut. Udah cai ngalengal. Ci, mulai sinawang ngelek, alit-alit, maka jangan tarang, maka pakai sabun leneng ganggu, breng-breng, breng-breng gitu. Oh, jelek nih. Lah, katine. Iya, pin jelek ini kudang amplop mencelep nih. Kudang pura ayen cang di Bali ji saput nih. Lena nganggo. Lena cang 300 ngelah saput cuma. Udah. 300. Lena nganggo. Ane lenan benyahan gini nih paling lu. Ane lenan bisa dianggo. Nih bagat saput dukun karang ke silih nih. Tadi bolong-bolong. Jadi ini mangku jelekang asap tuh. Ora tuh udah dukun karang dia selang saput duit dia jadi yayah ke Pura Puseh penasan medan karyo ageng. Ice no. Ah, baru mekipakan baca Kamis saya. Saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Jadi karya apa karya gini nih? Karya memungkah. Memungkah, menak nonton, ngentak linggih, mau padudusan agung. Wah, meter, baca jangan di separan, baca. Tuh, karya ageng tuh. Melaspas, malik sumpah, tawang ci melaspas. Apa melaspas? Mala lepas, ngelepasang mala, malani batu, malani kayu, pong madan pelinggih. Oh. Konek tuh balik sumpah. Balik sumpah. Balik sumpah, ngersi gano, mecaru ada itu. Ani madan caru? Caru. Car. Sanskrit. Carta manis, carta cacat, cacate benain, manis jalanan pang somya buta. Baos caru. Caru tuh kéngkén jenis. Wah, fleksibel caru, uli utama kanti nista ada caru. Ayo paling gedé. Yén nganggon kebo dadi caru masih to. Yén sing buta yadnya. Caru kebo. Caru kebo. Yén sing ngidang kebo. Iya, segodel anggo caru. Berarti fleksibel. Fleksibel, tidak ada pemaksaan, elastis. Jadi, jadi. Yén sing ngidang godel. Angsa, kambing. Caru masih to. Yén sing ngidang angsa kambing. Bébék, belang kalung, kuluk, belang bungkem, mresigana, caru, caru, buta yadnya. Wah, aluh fleksibel. Aluh fleksibel. Yén sing ngidang bébék belang kalung. Siap manca warna lelima, anggon siap, warna putih, selem, kuning, berumbun, caru, buta yadnya. Fleksibel. Fleksibel. Yén sing ngidang siap manca warna. Siap berumbun, angkut, siap selem, kaja kauh, roja anggon caru, wam buta jangetan, buta lanjir, buta lemokani, bagi tanah, saja niro, itu mangku merawasan. Caru tuh. Caru. Fleksibel. Fleksibel. Dadi siap berumbun. Siap berumbun, caru. Sik. Yén sing ngidang siap berumbun. Taluh bungkul. Dadi tuh. Nah, kéné jero mangku segeh agung tedun Betara masegeh agung tor, aduh Betara na ingki tata sajirina segeh agung mulana klepok, taluh. Kayabang somya para buta. Oh. Taluh. Caru taluh. Fleksibel. Fleksibel. Yén sing ngidang taluh. Pulesang ibu. Ada fleksibel kebungut. Coba ngaturang taluh bungkul ke pura sing bani, ci meli capcay ci satak seket bani. Kén malan taluh bungkul. Fleksibel koné mara tuh. Mara fleksibel ngaturang taluh bungkul sing bani ci. Ke kafe ci lampe 1 juta. Tak tok, tak tok, tak tok. Wah, ngamah bir ci. Nah, cuma taluh bungkul sing bani aturang.